Дзӕуджыхъӕуы уыдис Гӕздӕнты Сергейы номыл футболӕй турнир. Цӕгат Ирыстоны ахӕм ерыстӕ сарӕзтой фыццаг хатт. Архайдта дзы цыппар командӕйы. Фыццаг чемпионаты уӕлахиздзау ссис сывӕллӕтты скъолайы футболисттӕ «Спартак-Алания-йы командӕ. Гӕздӕнты Сергей Ирыстонӕй иунӕг минӕвар у, Советон Цӕдисы фӕсивӕдон иугонд командӕйы капитан чи уыд. Уый руаджы 1990 фыццӕгӕм азы нӕ командӕ «Спартак-Владикавказ» Советон Цӕдисы чемпионаты уӕлдӕр лигӕмӕ бахауд. Йе мкусджытӕ йӕ ӕппынӕдзух ӕрымысынц фӕлмӕн ныхасӕй. Уважение к памяти есть величайшая ценность. Сегодня мы проводим турнир памяти Сергея Газданова, большого футболиста, патриота своей республики, который внес существенный вклад в развитие футбола в конце 80-х, в 90-х годах. С его именем связаны большие достижения нашего футбола. Когда мы выходили в высшую лигу, он забил гол, и с этим голом было связано... Уӕлдӕр лигӕмӕ схызтыстӕм, Гӕздӕнты Сергей гол кӕй бакъуырдта, уый тыххӕй. Уый руаджы нын фадат фӕцис уым архайынӕн. Афӕдзы фӕстӕ архайдтам Советон Цӕдисы чемпионаты. Иуӕндӕсӕм бынаты уыдыстӕм. Уым дӕр та афтӕ, уӕлахиз чи рхаста, ахӕм пурти бакъуырдта.